Эдэр мадьыны Василий Андросов оҕолорго республика үс төгүллээх, Россия икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа. Маны тэҥэ сүрбэ бэһис үбүлүйдээх Манчаары оонньууларыгар эмиэ кыайыы өрөгөйүн билэн турар. Быйылгы Россия чемпионатыгар финалга Дмитрий Неустроевтыын көрсөн, 2-1 ахсаанынан кыайан, уруй хаһыытын төлө тарта. Былырыын Россия бастаабыппын иһин Россия спордун маастар нолон туолбутум, онтон туттардылар бүгүн. Оннуттан махтаныам этэ чугас дьоммор, тренердэрбэр, Таатта спорт комитетыгар, билиэппит төрөөбүттэригэр оннуттан ким ыалдьыбыт дьоҥҥо барытыгар. Чемпионнар манна иитиллэн тахсаллар. Васяны алтыс кылаастан оҕо спортивнай оскуолатыгар эрчийбит киһинэн Петр Стрекаловскай буолар. Тренер иитиллээччилэрэ Никита Татаринов, Василий Андросов дьаныардаах дьарык, дьулуур күүһүнэн пьедестал үрдүкү чыпчаалларын дабайа сылдьалларыттан аҕалыы сэмэйдик үөрэр, киэн туттар. Уолтар оскуолаҕа сөп баатык ситии баҕайытыыланан уже бэлэри стимул оҕостон туох уже олохпут үчүгэйбит диэннэр халгыы эрчиллэллэригэр уже олук уурдаали. Инньэ бу улахан да дьоҥҥо тиийэннэр үрдээх ситиилээхтик кытта сылдьаллар. Киһи истэн үөрэр эрэ. Тоҕо иһин биир постоянно эһээскэ баарбыт. Василий Андросов үөрэҕи уонна дьарыгы тэҥинэн дьүөрэлии сылдьар устудьуон. Эдэр киһи сылтан сыл таһым үрдээн, мас тардыһыы киэҥ сэҥээриини ылан иһэрин бэлиэтиир. Билигин күүстээх регионҥа бу Кабардино-Балкаристар, Калужскай областар, Москвалар бары даҕаны тэҥ олохпун эрэллэр эбит. Чемпиоммутугар дойдуҥ дьоно улахан эҕэрдэбитин ыытабыт уонна көрдөһүүбүтүн быһа гыммакка, күрэхтэһииттэн айаннаан иһэн Москва Домодедово аэропордугар Васяттан интервью ылбыт Андрей Прокопьевич Сидоровка махталбытын тиэрдэбит. Жанна Бурмистрова, Саҥа күн, Таатта.